bisa dipencet itu aja. Ya. Aku udah sampai. Yuk ikut aku. Yuk, Cari mainan. Yuk jalan yuk. Ayo, masuk sini. Mama, lumayan tuh. Kenapa tuh? Kita lihat. Baru guys aku beli ini. Masalah. Ini teman-teman. Ini. Mari kita bayar. Mari kita ya dibuka yuk. Mari. Enggak, ini sama. Ini gimana masangnya nih? Ada susunannya. Mau baca mana deh? Ini taruh sini, dari sini. Tungguin dulu. Boleh. Ini. Wah, sampai lagi yang merah. Yang mana? Taruh sini dulu, Ding. Sini. Ding. Sampai kayak katanya hijau, taruh sini dulu. Ding ding. Pamit dulu sama teman-teman. Dadah. Dadah, sampai jumpa lagi.
mainnya gini ya. Terus sama-sama.